Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьявов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Официаллӑ майпа ӗҫлемен ҫынсен пенсисӗр юлас хӑрушлӑх пур. Ун пирки Пенси фончӗ хыпарлать. Чӑваш наци радиовӗн Иксӗлми ҫулкуҫсем проектне пысӑк фестивале пуҫтарӑнса пӗтӗмлетрӗҫ. Тӑвалла пулсан та малалла. Етӗрне районӗн иртнӗ ҫулхи аталану пӗтӗмлетӗвӗсем савӑнтараҫҫӗ. Пинте тӑхӑҫӑр пӗрремӗш ҫулхи нарӑсӑн иккӗмӗшӗнче Етӗрнере СССР халӑх артисчӗ, патшалӑхӑн виҫӗ премийӗн лауреачӗ, Моссовет ячӗпе хисепленекен театр актерӗ Николай Мордвинов ҫуралнӑ. Шӑп тӑхӑрнӑ ҫул каялла чӑваш ачисемпе ҫамрӑксем валли «Хатӗр пул» журнал тухма тытӑннӑ. Паян вӑл «Самант» ятлӑ. Ку эрнери паллӑ ытти пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. Шӑпаллӑ ҫул каялла Республикӑн вырӑс драма театрӗнче «Совесть» спектакль премьеринче тӗп рольте Петр Вильяминов вылянӑ. Икӗ ҫултан вӑл Шупашкартан каять. Пӗтӗм халӑх ӑна каярах «Тени исчезает в полдень» фильм тӑрӑх пӗлме пуҫланӑ. Вӑрмар районӗнчи Чупай ялӗнче паллӑ ҫӗр ӗҫченӗ Кирилл Николаев ҫуралнӑ. 1950 ҫулта пысӑк тухӑҫлӑ ыраш ӳстернӗшӗн ӑна социализмла ӗҫ геройӗ ятне панӑ. 11 ҫул каялла Шупашкара ӗҫлӗ визитпа Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин килсе ҫитнӗ. Чӑваш драма театрӗнче вӑл наци тата конфессисем хушшинчи ыйтусемпе канашлу ирттернӗ. Нарӑсӑн иккӗмӗшӗ Раҫҫей ҫар мухтавӗн кунӗ. Сталинград патӗнче нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса аркатнӑранпа 72 ҫул ҫитрӗ. Сталинград патӗнчи хӗрӳ ҫапӑҫусем 1942-мӗш ҫулхи кӗркунне пуҫланнӑ. Шӑпах ҫавӑн чухне Совет ҫарӗ контрнаступление тӑшмана хирӗҫ тухнӑ. Ҫапӑҫу кашни урамшӑн, кашни ҫуртшӑн пынӑ. Хулари тӗп вокзал авран-алла 13 хут куҫнӑ. 1943-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче нимӗҫсен Сталинград патӗнчи ҫарӗсене ертсе пынӑ Паулюс пирӗннисене парӑннӑ. Атӑл ҫинчи хулари ҫак хаяр тытӑҫусем 200 куна пынӑ. Питӗ нумай салтак вилнӗ, 700 пин ытла. Сталинград патӗнчи юнлӑ вӑрҫӑ хыҫҫӑн нимӗҫ фашисчӗсем каялла чакма тытӑннӑ. Ку вӑл чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулнӑ ҫав вӑхӑтшӑн. 45 аллӑ ҫулсенче арҫынсенчен ҫурри ҫеҫ официаллӑ майпа ӗҫлет. Вӗсем тӗлӗшпе иртнӗ ҫул пенси фондне пӗр пус укҫа та килмен. Кун пирки паян Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Роза Кондратьева тунти кунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Малалла кун пирки тата унта хускатнӑ ытти ыйту пирки тӗплӗнрех. Пӗлтӗр 170 пин ытла ҫын ведомствӑсен хушшинчи электронлӑ документсен ҫаврӑнӑшӗпе усӑ курнӑ. Урӑхла каласан, пӗр-пӗр хут илме пӗр ведомствӑран теприне чупса ҫӳремен вӗсем. Паян электронлӑ майпа ҫӗре яхӑн пулӑшу илме май пур. Кун пирки информаци политикин министрӗ Александр Иванов пӗлтерчӗ. Влаҫ тата муниципалитет органӗсем ку енӗпе ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах хӑш-пӗр ялта интернет ҫыхӑну япӑххи чӑрмав кӳрет. Канаш, Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай тата Вӑрнар районӗсем ку енӗпе япӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви хальлӗхе ӗҫ ветеранӗ ят илнӗ чухне стажа шутласа панӑ документа хут ҫинче парать. Ку ҫитменлӗхе Пенси фончӗпе пӗрле татса пама сӗнчӗ Михаил Игнатьев. Пенси фончӗ пулӑшусенчен хӑшӗ-пӗринпе электронлӑ майпа тивӗҫтерме пуҫланӑ ӗнтӗ. Халӗ кашниех хӑйӗн страницине кӗрсе тивӗҫлӗ канӑва тухсан мӗн чухлӗ укҫа илессине шутласа кӑларма пултарать. Вӑл пысӑк пултӑр тесен чи малтанах саккунлӑ майпа ӗҫлемелле. 10 ҫул каялла 15-19 ҫулсенчи ҫамрӑксенчен кашни иккӗмӗш ӗҫленӗ, халӗ кашни улттӑмӗш. 45-49 ҫулсенчи арҫынсен ҫурри пенси фондне пӗлтӗр пӗр пус та хывман. Паллах, ку вӗсем ӗҫлеменнине пӗлтермест. Ахӑртнех, шалӑва конвертра илеҫҫӗ. Пенси шутламалли йӗрке улшӑннӑран вӗсем тивӗҫлӗ канӑва тухсан пӗчӗк укҫа илсе тӑрӗҫ. Халӗ ӑна коэффициента кура шутласа параҫҫӗ. Ҫак хисеп вара шӑпах стажа кура ӳсет. Роза Кондратьева ҫавӑн пекех нарӑс уйӑхӗнчен пенси ӳснине палӑртрӗ. Вӑтамран 1200 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче экономика канашӗнче чӑвашӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗпе тӑнӑҫлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ, малашнехи тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Экономика кризисӗн тӳнтер енӗсене чылайӑшӗ туйса илчӗҫ ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, 2008 тата 9-мӗш ҫулсенче йышӑннӑ мерӑсем паянхи куншӑн тухӑҫлӑ мар-мӗн. Апла пулсан малалла ӗҫлеме ҫӗнӗ майсем шырамалла. Чи кирли вара ҫак йывӑр лару-тӑрӑва кирлӗ пек хаклама пӗлмелле. Социаллӑ экономика тӑнӑҫлӑхне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе ятарлӑ комисси план хатӗрленӗ. Ытларах предпринимательлӗхе аталантарас енӗпе тимлӗх уйӑрнӑ. Налук виҫине чакармалла, ҫӗнӗ инноваци проекчӗсем хута ямалла. Ҫӑмӑл мар вӑхӑтра та предприятисене тикӗс ӗҫлеттерме тӗрлӗ ҫулсем шырамалла. Тепӗр пӑшӑрхантаракан ыйту, аптекӑсенче эмелсем ҫителӗклӗ-и? Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсем республикӑра ҫу уйӑхӗччен ҫитмелле. Ку тӗлӗшпе ҫак кунсенче аукцион иртмелле. Хальлӗхе ҫурла уйӑхӗччен запасра эмелсем пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Юрма агрохолдингӑн Шупашкар районӗнчи Лапсар тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ чӑх-чӗп фабрикин ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Юрма Чӑваш Енри чи пысӑк ял хуҫалӑх предприятисенчен пӗри. Кӑларакан продукци калӑпӑшӗпе те аш-какай та ҫӑмарта туса илессипе малта пырать. Производство пӗрех май аталанса пырать. Ҫӗнӗ хӑватсем ҫӗкленеҫҫӗ. Унпа паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Черетлӗ масштаблӑ инвестици проектне хута яма Раҫҫей Перекет банкӗ пулӑшать. Ҫак уйӑхра Юрмара чӑх-чӗп ӗрчетмелли ҫӗнӗ пилӗк хуралтӑ туса пӗтермелле. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тепӗр пиллӗк. Ун пирки тӗплӗнрех республикӑн ҫитес кӑларӑмӗнче каласа парӑпӑр. Етӗрне районӗнчи тӗрлӗ хуҫалӑхра пин ытла пуҫ ӗне валли фермӑсем ҫӗклеме е юсама палӑртнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне чакармалла мар, ҫӗр ӗҫченӗсем хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Пурӗ паян 7 пин ҫурӑ сӑвӑнакан ӗне кунта. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 14 пинрен иртнӗ. Етӗрне районӗнче ытти тытӑмсем мӗнле аталаннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Етӗрне районӗ федераци трасси ҫинче вырнаҫнӑ. Экономикӑна, ял хуҫалӑхне аталантарма меллӗ вырӑн ку. Медицина ӗҫченӗсемшӗн вара хушма йывӑрлӑхсем. Пысӑк трасса ҫинче аварисем йышлӑ. Ҫавна май Етӗрне больницинче иккӗмӗш шайлӑ травматологи центрӗ хута янӑ. Мускав ҫулӗн 53 ҫухрӑмне пӑхса тӑраҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр ҫак лаптӑкра 56 авари пулнӑ, 76 ҫын аманнӑ. Травматологи пулӑшӑвӗ паратпӑр ҫӗнӗ технологисемпе. Пӗлтӗрхи ҫула талаштарсан эпир где-то пӗр миллион манерлӗ ҫӗнӗ оборудовани илтӗмӗр. Унпа усӑ курса прям операци вӑхӑтӗнче, мӗнле каласа, прям операци вӑхӑтӗнче хирургсем хӑйӗн ӗҫне рентгеновский цедуга тетпӗр ӗнтӗ ҫана. Ҫавӑнпа тӗрӗслесе шӑмӑсем лайӑх вырнаҫнине тӗрӗслесе операцисем ирттеретпӗр. Пӗлтӗр «Земский тухтӑр» программӑпа виҫӗ ҫамрӑк специалист килнӗ кунта. Ытларах та йышӑнма хатӗр. Анчах Етӗрне больници хулара шутланать. Ҫавӑнпа та программа офиссем тӗлӗшпе ҫеҫ ӗҫлет. Пирӗн больницӑн бази пур, анчах та вот врачӗсем ҫитсех каймаҫҫӗ. 7-8 специальностьпеле врачсем ҫитмеҫҫӗ. Вот ҫак ыйтӑва татса памашкӑн район администрацинчен эпир кӑҫал шутларӑмӑр икӗ хваттер уйӑрса паратпӑр тесе. Виҫӗ специалист килме хатӗр февраль уйӑхӗнчех. Ҫамрӑк специалистсене Етӗрне хулинче ҫӗкленекен ҫак ҫуртсенче хваттер параҫҫӗ. Халӗ хулара виҫӗ ҫурт ҫӗкленет. Вӗсене ҫуркунне вӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗри авариллӗ ҫуртран куҫакансем тата тӑлӑхсем валли. Кӑҫал ҫулла тепӗр 17 хваттерлӗ ҫурт ҫӗклеме палӑртнӑ. Ҫапла майпа авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленет. Виҫҫӗмӗшпе килӗшӳллӗн 2017 ҫулччен тепӗр тӑватӑ ҫурт тумалла. Ҫӗнӗ ҫуртсем хӑтлӑ, ӑшӑ сивӗ шыв кӗрет, хваттер газ кӑмакипе ӑшӑнать. Кун пек майсем пулсан ҫамрӑксем те районтан тухса кайма васкамӗҫ. Вӗсем юлашки вӑхӑтра Етӗрнерех тӗпленнине ачасен йышӗ ӳсни те ҫирӗплетет. Пӗлтӗр кунта 415 ача ҫуралнӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен 30 ҫын ытларах. Раштав уйӑхӗнче ҫӗнӗ ача сачӗ тунӑ хыҫҫӑн шкул умӗнхи пепкесене вырнаҫтараймасӑр нушаланмаҫҫӗ. Районта пурӗ 12 ача сачӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ хулара. Росинка вӗсенчен чи пысӑкки. Паянхи куна 160 ача ҫӳрет. Ыттисене вара пӗчӗккӗн икӗ ҫула ҫитмен ачасем хӑнӑхса пынӑ май йышӑнса пыратпӑр. Пуш уйӑхӗн вӗҫнелле 200 ача йышне ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Кунта паян 56 ҫын ӗҫлет, вӗсенчен 18-шӗ педагогсем. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене ҫӗр каҫма та хӑварма пултарать. Хальлӗхе ку эксперимент шайӗнче ҫеҫ. Арҫынсем хушшинче Мускава, ытти региона ӗҫлеме ҫӳрекенсем йышлӑ. Тепӗр чухне амӑшӗсен те ҫӗрлехи сменӑна кайма тивет. Пепкине садикре хӑварма май пурри вӗсемшӗн питӗ меллӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Чӑваш наци конгресӗ 2014-мӗш ҫулта туса ирттернӗ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Ҫав тӗллевпе Шупашкара ҫак общество организацийӗн Мӑн Канашӗн пайташӗсем пухӑнчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ унчченхи пек культура ҫинче кӑна пикенсе вӑй хумасть халӗ. Паян унӑн хастарӗсем социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑра та, политикӑра та лайӑх енчен кӑна палӑраҫҫӗ. 85 регион хушшинче эпир 14-мӗш регион шутланатпӑр мӗнпур показательсемпе. Эпир чӑвашсем вӑл позицие эпир ҫухатма пултараймастпӑр. Тата та пӗрле чӑмӑртанса мӗнпур халӑхсемпе тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тата вирлӗрех ҫитӗнӳсем туса экономикӑра, социаллӑ пурнӑҫра эпир пурте тӗрӗссипе каласассӑн Михаил Васильевич та эпир те пурте хам шутлатӑп пӗр командӑра Владимир Владимирович Путин командинче Мӗнпур политикӑна ырласа пырса, ҫанна тавӑрса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума эпир сирӗнпе хатӗр. Чӑваш наци конгресӗ ҫӗнӗ вӑйпа наци аталанӑвне ҫӗнӗ хӑват кӗртме тӑрӑшать. Унӑн сасси хӑюллӑрах илтӗнме пуҫларӗ. Ҫакна республика тулашӗнчен Мӑн Канаш ларӑвне хутшӑнма килнӗ йӑхташӑмӑрсем те палӑртаҫҫӗ. Юлашки икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче питӗ нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Пӗрремӗш, пирӗн ҫине пӑхма пуҫларӗҫ. Чӑнах, эпир вӗт ҫавсемех чӑвашсемех. Эпир пурӑнатпӑр пулсассӑн тепӗр республикӑра. Вӑл пӗлтермест вӗт эпир чӑвашла пӗлменни, чӑваш чӗлхине вӗренменнине. Эпир вӗренетпӗр, эпир пур, эпир хамӑр юрӑсене, хамӑр ташӑсене пурне те асра тытатпӑр. Яланах мӗнле каламалла, хамӑрӑн ирттерекен мероприятисенче хамӑр пултарулӑха, хамӑрӑн мӗнсене, юрӑсене, сӑвӑсене хамӑр халӑхпа, хамӑр тумтирпа, чӑваш тӗррипе тӑхӑнса эпир яланах туслӑ пуҫтарӑнса уява ирттеретпӗр. Тата эпир ытти нацисене те, эпир чӑвашсем ҫав пек ҫынсем ҫапла. Нихӑҫан та эпир ют тумастпӑр. Тутар-и вӑл, вырӑс-и, кам эпир яланах хамӑр пата чӗнетпӗр. Хамӑр хушӑра виҫӗ чӑваш калаҫса тӑнӑ ҫӗре пӗр тутар килсессӗн е пӗр вырӑс килсен эпир хамӑрах хамӑр вырӑс чӗлхине куҫатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир хамӑра хамӑр уважать тӑватпӑр, эпир хамӑра хамӑр хисеплетпӗр, эпир хамӑра хамӑр ҫын вырӑнне хуратпӑр. Мӑн Канаш кӑҫал пурнӑҫламалли тӗллевсене ҫирӗплетрӗ. Чӑвашлӑха аталантармалли пӗлтерӗшлӗ нумай сумлӑ ӗҫ палӑртрӗҫ конгресс хастарӗсем. Ку вӑл Константин Иванов ҫулталӑкне чыслӑн ирттересси те, шкулсенче тӑван чӗлхене вӗрентессине лайӑхлатасси те, Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявласси те, чӑвашлӑха ҫирӗплетессипе ҫыхӑннӑ ытти мероприяти те. Игорь Поручиков, Микулай Яковлев, Республика. Республикӑри онкологи диспансерӗ канмалли кунсенче уҫӑ алӑксен кунне ирттернӗ. Тӑватӑ ҫыннӑнне усал шыҫӑ пуррине тупса палӑртнӑ. Аса илтеретӗп, нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери ракпа кӗрешмелли кун пулнӑран республикӑри диспансерта Пӗрле эпир пултаратпӑр ятпа уйӑхлӑх ирттерме йышӑннӑ. Унӑн пӗр пайӗ уҫӑ алӑксен кунӗсем. Диспансерта маммолог, гинеколог, проктолог тата ытти тухтӑрсем ҫынсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех маммографи тата флюорографи тухма май пур. Иртнӗ шӑматкун сиплев учрежденине пин те ултшар ҫын килнӗ. Вӗсенчен 140-ӗшне хушма анализсем пама янӑ. 45-ӗшӗн усал шыҫӑ пулма пултарать. Тӑваттӑшӗнне рак пулнине ҫирӗплетнӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗ тепӗр хутчен нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑ тата ҫиччӗмӗшӗнче иртӗ. Малтанах 62 02 8 телефонпа ҫырӑнмалла. 2012-мӗш ҫултанпа Чӑваш наци радиовӗн паллӑ журналисчӗ Владимир Егоров ертсе пыракан «Иксӗлми ҫулкуҫсем» конкурс халӑхӑмӑр пултарулӑхне чӑннипех ҫӗнӗ шая ҫӗклерӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче чӑвашӑн чи маттур юрӑ-кӗвӗ ӑсти Шупашкара фестиваль концертне пуҫтарӑнчӗ. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче йӗркеленӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи Владимир Егоров несӗлӗмӗрсен юрри-кӗввине ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратас ӗҫре вышкайсӑр пысӑк тӳпе хывать. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем кӑларӑм конкурс эфира уйӑхра икӗ хут тухса тӑрать. Унта Чӑваш Енрен, Марий Элтан тата Тутарстанран пурӗ 28 ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсем пултарулӑхӗпе радио итлекенсем хаваспах паллашрӗҫ. Хальхинче юрӑ-кӗвӗ Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗн сцени ҫинче янӑрарӗ. Юратнӑ конкурс фестивальне фольклор ушкӑнӗсем те, вӗсен тӑванӗ-хурӑнташӗ те йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Пирӗн ӗнтӗ ушкӑнри ҫынсем улшӑнсах пыраҫҫӗ. Ваттисем тухса пыраҫҫӗ, ҫамрӑккисем хутшӑнса пыраҫҫӗ. Паян эсир мӗнпе савӑнтарасшӑн? Эпир ӗҫкӗ юррипе, хӑна юррипе савӑнтаратпӑр. Юхӑм шыва хирӗҫ юрӑпа тухатпӑр. Эпир хамӑр тӑрӑхри юрӑсене юрласа паратпӑр паян. Малтан фойере кӑтартатпӑр хамӑра, кайран вара сцена ҫине тухатпӑр. Пирӗн коллективра пӗр 20 ҫын патне. Вӗсем пирӗн ӗҫлеҫҫӗ тӗрлӗрен вырӑнсенче. Аслӑраххисем те пур, ҫамрӑкраххисем те пур, ача-пӑча коллективӗ те пур. Республикӑра фольклор ушкӑнӗсем сахал мар. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӑх ятне илнӗ. Ӑна тивӗҫмешкӗн нумай тӑрӑшмаллине конкурса хутшӑнакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫав шутра Чӑваш Ен тулашӗнчен фестивале килнисем те. Паян эпир хамӑр енчи туй юррисене, ташшисене ташласа кӑтартасшӑн. Репертуарта пирӗн туй юррисем пур, ҫӑнӑхта юррисем, улахсӑри юррисем пур, салтак юррисем те пур пирӗн. Вот тата тӗрлӗ такмаксем пур и тата ӗлӗкхи халӑх юррисем пур. Конкурсӑн фестиваль концертне хутшӑннисене пурне те дипломсем парса хавхалантарчӗҫ. Пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ тапсах тӑтӑр терӗҫ уява хутшӑнакансем. Проект авторӗ Владимир Егоров вара ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Кӑларӑма малашне республика тулашӗнчи фольклор ушкӑнӗсене татах та анлӑрах хутшӑнтарасшӑн. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ҫак вӑхӑт тӗлне республикӑри ҫулсем ҫинче 40 авари пулнӑ. Пӗр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, тӑваттӑн аманнӑ. Авари ирхи тӑхӑр сехетре Мускав ҫулӗ ҫинче Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнче пулнӑ. Volkswagen Polo водителӗ умра пыракан машинӑран иртнӗ чухне транспорта тытса чарайман, сылтӑм енӗпе «Газель» автомашинӑна пырса чышнӑ. Ют ҫӗршывра кӑларнӑ машина водителӗ вырӑнтах вилсе кайнӑ. Ӗнер вара Ҫӗрпӳ-Чӗмпӗр ҫулӗн 40-мӗш ҫухрӑмӗнче, вӑл Канаш районӗн территорине кӗрет, пилӗк авари пулнӑ. Икӗ ҫын вилнӗ, виҫӗ ҫын аманнӑ. Nissan Tiida водителӗ хирӗҫ пыракан ҫул ҫине тухнӑ, ВАЗ автомашинӑпа тӑрӑннӑ. Хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ транспортра пулнӑ икӗ пассажир аманнӑ. Ҫур сехетрен, вунтӑватӑ сехет те 30 минутра, ВАЗ 21 05 машина пушар сӳнтерекен транспортпа тӑрӑннӑ. Вӑйлӑ ҫапӑннӑран пӗрремӗшӗ хирӗҫ килекен машина айне кӗрсе кайнӑ. Автомобильти икӗ ҫын вилнӗ. Виҫҫӗмӗш авари тепӗр сехетрен пулнӑ. Унта тӑхӑр ҫулти хӗрача аманнӑ. Нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗ Ехрем кунӗ. Ҫак кун тӑман тухсан ҫӑварни эрни ҫиллӗ пулать тенӗ. Унсӑр пуҫне ҫу енне час-часах тӑм ӳкме пултарать иккен. Ҫак сӑнавсем пурнӑҫланнине шӑпах кӑҫал тӗрӗслеме пултаратпӑр. Нарӑс уйӑхӗ ҫил-тӑманран пуҫланчӗ. Ҫак кунсенче ҫанталӑка Атлантика антициклонӗ витӗм кӳрет. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ыран та пысӑк улшӑну пулмасть-ха. Паянхи пекех йӗпе юрпа ҫумӑр ҫӑвать, ҫулсем пӑрлак. Ҫил секундра 15-20 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Хӑш-пӗр районта 23 метра та ҫитме пултарать. Ҫӗрле ултӑ градус сивӗ, кӑнтӑрла вара 2 градус таран ӑшӑтать. Ҫулсене хӳсе лартма пултарать. Йӗпе юр ҫыпҫӑннӑран ҫутӑ правукӗсем татӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫил хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне вӗҫтернӗрен ҫулсем пӑрлак. Крансемпе реклама щичӗсем ӳксе ытти техникӑна сиенлетме пултараҫҫӗ. Автотранспорта ҫул ҫинче хӑвармалла мар, ку юр тасатакан техникӑна чӑрмантарать. Сӑмах май, паян тӗп хулари ҫулсем ҫинче 84 техника ӗҫлет. Эрнен иккӗмӗш ҫурринче ҫил лӑпланать, ҫанталӑк 10 градус таран сивӗтет. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сире тепӗр хут аса илтересшӗн. Ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарать. Малашне вӑл ирхи 7 сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16, 19 сехетре тата каҫхи 10 сехет ҫурӑра эфира тухӗ. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлӗр. Чипер юлӑр.